Señores, hoy vamos de nuevo a hacerle limpieza a la finca del amigo de nosotros. No sé cómo ustedes conocen este fruto. Este fruto se llama pitahaya o fruta de dragón, lo cual los carpinteros acaban con ella, las dañan todas. Entonces, el dueño de la finca quiere que se la limpiemos de los carpinteros porque acaban con ella y le dañan los frutos. Y por eso es que venimos acá. Aquí están. Ya le encontré la posición. Ahora me perdió ese. De 3 tumbé 2. Ahí cayeron 2. Aquí tenemos un carpinterito. Ahí lo tenemos. Ahí cayó el hombre. Acabo de llegar aquí y acabo de ver unos cuantos. Vamos. Aquí hay como 3 o 4. Por no tener el rifle sobado, ahí se me fue. Aquí llegó otro. Ahí quedó. Aquí tengo 3 más. Allá tengo otro.
También el otro. Bueno, aquí tenemos los carpinteros. Allá se perdieron unos cuantos ahí, creo. Pero mira aquí tenemos ya 1, 2, 3, 4, 5, 6.